Tus tab tom los ntawm no no ces yog Mim na, Mim yog tus pab tha rau lub tsiab peb caug no. Mas Mim twb tau tuav lub tsiab peb caug no ntev los lawm tab sis los ua tus pab tha kiag no ces tej zaum tau peb xyoos yog Mim. Es Mim koj tham rau peb saib xyoo no yog 80 xyoo peb Hmoob tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no lawm, nej lub tswv yim tshiab yuav celebrate lub New Year no, yam tshiab yog dab tsi thiab? Ob, yog nej 45 xyoos uas nej twb tuav lub tsiab peb caug no lawm, nej ho muaj dab tsi los mus xab loos the big 45? Ua tsaug, ua tsaug rau peb Hmoob TV thiab nej tseem tuaj cover peb lub paj tsiab peb caug 45 xyoos. Xyoo no yog ib xyoos tshwj xeeb heev rau peb haiv neeg Hmoob rau qhov peb tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no tau 50 xyoo lawm. Xyoo no yeej vim hais tias nws yog 50 xyoo ces peb kuj invite txhua tus nom tus tswv tsis hais Hmoob los Amelikas tuaj koom peb txhua leej txhua tus kom peb muaj lub ntsej muag luag ntxhi thiab kom lawv paub peb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws vim hais tias nws yog 50 xyoo ces xyoo no peb thiaj li muab peb qhov xeem ntxhais Nkauj Ntsuab pauv los xeem niam Nkauj Ntsuab kom coj txog cov txiaj ntsig ntawm peb cov niam cov txiv, tshwj xeeb yog cov niam uas nim no nws tau los mus tu cov tub cov kiv, es peb cov me nyuam tuaj loj hlob lub teb chaws Amelikas no thiaj li muaj cov kawm txuj kawm ci, es cov nim no nws kawm tas doctor, lawyer los qhib cov lag luam cov business loj loj na. Ces qhov no yog xyoo no yog ib qho zoo siab hais tias peb tso li no tab sis mas peb muaj cov niam nws kuj muaj peev xwm tshaj plaws li, lawv txaus siab tuaj xeem thiab tuaj thov tawm lawv cov dab neeg hais tias lawv tu tub tu kiv, lawv pom txoj kev txom nyem tuaj nyob lub teb chaws vam meej, lawv khwv npaum li cas lawv thiaj li yog ib cov neeg ciaj neeg na yom. Ces qhov no yog qhov peb cia siab es thiaj los thov tawm ib tsoom hais tias cov nyob pem vaj pem tsev los kom lawv muaj txoj kev cia siab hais tias txawm yus yog tus neeg muaj los yog tus neeg txom nyem, peb haiv neeg Hmoob yeej tsis muaj ib tug nws perfect tab sis mas peb ua dab tsi peb yuav tsum strive li Meskas hais no yog tsum strive txoj kev vam meej ces qhov no yog qhov peb tuaj nyob lawm peb yuav tsis rov qab na. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb. Zoo li no pab tha Mim kuv pom hais tias txog sij hawm thiab yeej tsim nyog peb ua tej qhov zoo li ntawm koj, ua koj tsaug hais tias koj yeej yog ib tug role model zoo kawg nkaus rau peb cov niam tsev. Thaum koj los tuav tej tes tej num loj npaum li no, koj tuav tej lub koom haum loj npaum li no, koj lub tswv yim kuj zoo kawg nkaus li thiab. Koj yeej yog ib tug role model rau peb thiab yog pab dib yog. Ua tsaug rau neb, qhov kuv ua tsaug yog cov txiv na, cov txiv nyob pem tsev nej kuj txhawb nej cov niam tsev kawg nkaus, nej cia nej cov niam tsev tuaj nrog peb sib xeem sib tw, tuav tawm peb Hmoob txoj kev vam meej nyob rau peb lub xeev Minnesota. Es Mim koj kuj tham rau peb hais tias xyoo no ne nej tus keynote speaker yog leej twg thiab cov nom cov tswv nej caw tuaj na yog leej twg thiab os? Yog vim hais tias xyoo no peb qhov theme yog 50 years of celebrating Hmong achievement together. Ces hais tias peb tuaj nyob teb chaws vam meej tau 50 xyoo no peb yuav los mus koom siab no na yom. Ces qhov no yog qhov peb tuaj celebrate ua ke ces peb kuj caw tab tom yuav txog peb lub 30 ces hauv peb lub nroog Saint Paul no luaj tau mayor ib leeg Nkauj Hli thiab. Ces peb caw nws thiab nim no lawv lub uas company Blue Cross Blue Shield tuaj txiav hlua. Blue Cross Blue Shield yog ib lub health company ces lawv kuj yog ib lub company txhawb peb ob lub koob tsheej thawm niaj thawm xyoo na. Ces qhov no yog qhov peb tias tsim nyog rau lawv cov uas no muaj lub siab dawb paug los mus hlub pej xeem tsis yog peb haiv neeg Hmoob xwb, ces lawv tuaj txiav hlua rau peb nim no tsis tas li ntawd xwb. Peb tuaj peb lub tsiab 30 xyoo no no mas peb kuj muaj ib pliag no yuav hu plig rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ces nim no peb kuj npaj tau cov qe thiab cov qos. Luag hais tias cov qos ces muab rau tej tsiaj, yus hu plig mas yuav hu yus tej tsiaj thiab yus tsev neeg no na yom, kom sawv daws nyob vaj huam sib luag muaj nim no tsis txhob muaj mob muaj nkeeg no ces peb muaj cov qe rau peb cov neeg ces qhov no yog qhov peb npaj tau nej thiaj li pom yam txawv. Thiab tsis tas li ntawd yam uas hnub no peb tuaj peb zoo siab tshaj plaws kuv nyuam qhuav mus ncig saib nws kuj muaj tag nrho peb cov nom tswv ib pliag no xwb, Lieutenant Peggy Flanagan, tus Lieutenant Governor yuav tuaj koom peb thiab, raws li Mayor Melvin Carter thiab ob tug nais tas npluaj loj rau Metro Transit thiab Saint Paul Police, nrog rau tag nrho peb cov nom uas yeej coob li 20 tawm leej yog peb cov state, Minnesota state legislators, yog cov state representatives thiab peb cov senators thiab lawv kuj tuaj tag nrho ces cov uas city level, city council thiab cov county commissioner los tuaj ob peb lub nim no county tuaj thiab ces qhov no yog qhov peb cia siab hais tias peb Hmoob tuaj nyob rau hauv lub xeev Minnesota no tos peb vam meej los yog peb tej nom tej tswv lawv txawm tsis yog Hmoob los lawv yeej txaus siab thiab lawv yeej nrhiav lub caij lub nyoog tuaj txhawb peb txhua txhua xyoo. Es peb tsis tau caw lawv los lawv hnov kiag xwb ces lawv yeej nrov ntwg tuaj kom txhawb kom tau peb Hmoob es kom nyob ti peb cov me nyuam Hmoob kom peb cov me nyuam Hmoob lawv muaj txoj kev kawm txuj kawm ci kom lawv loj hlob thiab muaj txoj kev vaj huam siab luag nrog lwm haiv neeg thiab na. Ces niam txiv kwv tij neej tsa uas Fuab wb los mus tham txog qhov thaum sawv ntxov los ntsib nej ces wb tso tseg li no tab sis nej tsis txhob mus qhov twg, pliag peb mam li rov qab ntsib nej dua na. All right, see you guys later. Tus txiv ua tus ua International Council thiab. Peb tuaj peb yog nom yog tswv, peb coj peb lub neej nom tuaj, peb coj peb lub neej tswv tuaj. Peb noj koj hais lus yog, noj ntiav hais lus phem, nej pom nej tus dab pom dab ntsha. Peb thiaj li muaj peev xwm tuaj ntsia, txoj hlua liab no, thaiv qhov no, txoj no yog dab txoj, txoj no yog yam phem yam tsis zoo txoj, tsis zoo peb txoj. Yog peb tsis ua nom ua tswv peb tsis muaj peev xwm tuaj ntsia txoj no. Tsuas ntev nkaus, thov hu lub uas yog leej txiv nqi rau los pab tam sim no. Thov hu niam nkauj hnub txiv rau hli nqi rau los pab tam sim no. Thov hu txog peb haiv Hmoob Vaj Koob yawm txwv poj yawm txwv tshoob nqi los pab tam sim no. Thov hu txog plaub tau tsoom xab nyob plaub ceg nkaum tuaj nqi rau los pab tam